E dopo si zeri No, più che vedete, vieni via Ho cialedola che sono le trotti E così tutti voi No, anche no Voi, Nicola, due mousse Cane, cane, lascia rilassare le trotti Eh, le trotti sono, tre Tre Una testa allora No, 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 ti curi Prendete le chiappe su Sì, dopo le sbutteste a seglazare Quando è entrato al seglazare Dai, dai Pronti Pronti, partenza Via Sto dato del via Boh, ne sento anche io E così è E' messo là E' un rosare E' un rosare Dai, dai Grande 23 secondi Primi A Grazie a tutti.